Parlamentu Nasionál lamentavel ho atitude administradór Bobonaro ne'ebé hatudu jagoan iha sede Fretilin. Deputadu bankada Fretilin, José da Cruz, lamenta ho hahalok administradór munisípiu Bobonaro ne'ebé konsumu tua, depois halo barullu to'o iha sede Fretilin Bobonaro nian. Povu iha nivel postu. Hanesan halo knaar delegasaun be munisípiu nian iha postu. Ne'ebé mak tenke trata povu sira hotu hanesan ninia povu, la'ós diskrimina fali povu balu haree husi militante partidu, no sira seluk hanesan militante partidu seluk. Ne'e tenke trata komunidade em geral hanesan povu. La'ós hemu lanu, hatudu nia atitude vandalizmu, hanesan dehan jagoan fali iha be postu laran. Sá autoridade ida mak hanesan? Autoridade ne'e tenke trata nia povu sira hotu hanesan. Labele diskrimina ida no halo ida di'ak. Labele hatene okaziaun ne'ebá nia hemu iha festa ka iha ne'ebé ha'u la hatene. Maibé informasaun ne'ebé mai ha'u simu, iha nia hemu lanu. Ne'ebé iha momentu ne'ebá, depois de akontesimentu ne'e akontese, polísia halo kedas atuasaun ba nia. Entaun, ohin, dia de plenária Parlamentu Nasionál, komunidade sira rasik husu para atu foti kazu ne'e iha plenária, para públiku bele hatene atitude administradór postu refere. Hatama lamentasaun ne'e, administradór munisípiu Bobonaro, Tomás Henrique, konsidera ne'e informasaun la loos. Tanba momentu ne'ebá nia bá asiste festa kazamentu família nian, la'ós hanesan administradór, maibé hanesan família. Nia rekoñese konsumu tua barak no konsege hakilar tama to'o sede Fretilin, maibé la'ós tuda ema nia loja ou tuku ema la halo problema iha sede refere. Depois problema ne'e rezolve ona iha postu polísia Bobonaro. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.